Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus uas peb siv txog lub uas lag luam FCF no na, ces peb yuav mus rho nyiaj hauv FCF li cas no na, ok yom. Mus rho cov nyiaj paj ntsig nkaus xwb no na, ces hnub no kuv yuav qhia peb mus rho na, ok. Ok, thaum nkag tuaj txog hauv lub lag luam FCF lawm no na, ces koj yuav los mus rau ntawm lub lawm nyuam no na, txav ntawm lub tsev no mus rau ntawm lub nruab nrab uas yog lub yuav txais nyiaj paj ntsig no na, ok. Txav los ntawm qhov lawm nyuam no peb yuav mus rho nyiaj ua ke na, ok. Ces los txog saum no ces koj yuav txav mus rau pem no na, ok. Txav mus rau saum no ces koj twb pom lub FUSD los yog FUSD nyob saum no na, ces koj twb taum rau ntawm qhov 58 dos no yom. Ces kuv taum mus hauv no rau peb saib tias yuav qhia peb yuav rho li cas no na. Los txog rau qhov no na na, ces lawv qhia tias koj cov nyiaj uas tseem tshuav koj yuav rho ces nws nyob ntawm qhov chưa rút no na. Ces yog koj txais lub nyiaj uas FUSD ces nws nyob saum no na, ho yog koj txais lub nyiaj FCF no na, FCF no ces nws nyob hauv qab no na. Ces muaj 37 dollar leej cuaj no yom, ces koj nias rau ntawm lub no na, lub tias rút tiền thu nhập no na, ok yom. Ces tib taum qhov no pais hauv na. Ces koj los txog rau qhov no ces koj saib nws tsis pom nyiaj nyob qhov no ces koj yuav rho tsis tau na. Koj saib tsis pom nyiaj nyob qhov no na yom, ces koj yuav rho tsis tau no na. Tab sis koj los tib taum rau ntawm lub no na, ntawm lub no muaj ib tug xib xub nyob qhov no na, tib taum qhov no mus hauv. Lub no yog lub nyiaj FCF xwb yom, ces peb lub yog lub FUSD na. Ces yog koj txais rau lub nyiaj FCF no ces koj cov nyiaj tshwm qhov no los na. Tab sis yog koj txais lub FUSD na yom, ces koj taum qhov no mus hauv mus xaiv na. Koj lub ces yog lub hauv qab no lawm no na, yog tias koj lub koj xaiv lub hauv no na, ok. Ces kuv lub ces kuv xaiv lub hauv no lawm na, ces 37 dollar leej cuaj no ces lawv qhia koj tias lawv yuav txiav li yog 100 na, 109 dollar los mus yog 1.9 dollar los mus ua nqe phí lawm no na. Ces koj tsuas tshuav, koj rho los txog koj tsuas tshuav li 36 dollar xwb no na. Ces yog koj zoo siab rho ces nias lub no na, ok. Nias lub ib teg qhov no na, thiab lawv hais koj yuav tsum muaj nyiaj ua nqe taw nyob tom lub nyiaj no na, lub FCF main na, FCF main no, koj muaj nyiaj ua nqe taw nyob tom no yog 0.004 lub 0 5 no tom qab no na, ces thiaj li rho tau no na, ok yom. Ces tib taum qhov no na, ces rau koj tus yus sij los yog koj tus mật khẩu rau no na, ok. Thaum li no tag ces koj rho lawm los koj saib koj rho tag nrho xwb ces cov nyiaj ntawm no pawv kiag rau twg na, ok yom. Koj xav paub tias koj rho li xwm nyob qhov twg no ces koj txav los rau qhov no na, txav ntawm kab no los rau kab no yom, saib, ok. Ces koj saib cov nyiaj koj rho ces nws twb pawv tag na, ok yom. Ces taum rau qhov no na. Ok, ces thaum twg koj saib pom qhov ntawm no na, qhov no nws muaj qhov tias thành công na, rút tiền thành công ib yam li qhov hauv no no mas mam laib os na. Ces qhov no tseem tsis tau laib no na, ok yom, ces koj tos ib pliag na. Thaum twg ntawm qhov tias đang giải nén no na, qhov tias đang giải nén no nws muaj qhov rút tiền thành công no ces mam laib os na. Ces tib plhws kom nws ncig saib nws puas tau laib no na. Ok, ces kuv ntseeg tias peb ib nyuag tawm sab nraum no peb mam rov qab nkag rau hauv dua na. Ok, ces laib los na. Ntawm qhov trích xuất hồ sơ no na, ok. Trích xuất hồ sơ, tag los ntawm qhov đang giải nén no na, ok yom. Tag ces nws nej los saib qhov no ces nws muaj qhov tias rút tiền thành công no na. Ces peb tawm los mus tom no ces peb los mus tom lub ví no na, tom lub hnab kab paus tom lub ví tom no. Ces los mus swb mus nram qab no na, ces lub nyiaj los txog qhov no los na. Nws ua los ua lub nyiaj FUSD ntawm no los na. Ces yog koj yuav muab rho los mus rau saum lub no na, saum lub USDT saum no yom. Koj yuav tau pauv ntawm lub no ces yog lag luam FCF los yog lag luam Phinthon FCF lub no na. Lawv lub nyiaj tshiab uas yog lawv tsim los mus tương đương los yog sib npauj zog ib yam li lub nyiaj dollar los yog lub nyiaj USDT saum no na. Ces koj yuav tau pauv ntawm lub no kom ya mus rau lub pem no na, ok. Ces yog yuav pauv no pauv li cas no, ok yom. Ces yog peb xav paub tias yuav pauv li cas no na, ces los mus rau qhov no na, los mus rau ntawm lub no na, lub no na. Ces thaum los txog qhov no lawm ces koj nyob rau kab no na, ces koj txav rau kab puag tom no na, tib taum rau qhov no na. Ces koj los ntaus ob tug xib xub no, lub nyiaj daj daj no tuaj saud na, ces koj yuav tsum pauv lub no thiaj mus saud na. Tib taus qhov no na. Ces kuv pauv li yog 26 dollar no na yom, kuv pauv li 26 dollar ces nws tau li yog, kuv pauv li 25,1 seb. Ok, 25,2, 05 ntawd seb nws yuav tau li cas na. 06 ntawd yom, ok. Ok, ces kuv pauv li no na, ces kom nws thiaj tau 25 no na yom. Koj yuav tsum pauv ib qho kom tshaj zog ntawd ua nqi fee no mas yom, ua nqi taw no na, ok yom. Ces lawv txiav ib qho me me ua nqi taw na. Ces kuv pauv li no yom, yog kuv yuav pauv no ces kuv los tib taus ntawm qhov tias ví tiền địa phương no na, ces tib taus qhov no ces nws muab tus link coj los rho qhov no los, nws muab tus txoj link ntawm lub nyiaj no coj los rho qhov no na. Ok, ces muab los rho qhov no lawm na. Ces kuv tib taus rau qhov tias trao đổi no na, pauv no no, ok yom. Nej nco ntsoov tias nej taus ob tug xib xub ntawm no kom hloov lub nyiaj uas no dhia saud na. Ces koj cov xuv nyiaj muaj npaum li cas nyob qhov no na, muaj npaum li cas nyob qhov no koj sau npaum li ntawd xwb na. Tab sis kuv cov no ces kuv pauv tsis tag na yom. Ces kuv nias lub no na, trao đổi bước tiếp theo no ntxiv na, rau koj tus yus siv ib zaug ntxiv thiab no na. Ok, sau koj tus mật khẩu tag ces nias lub ok rau ces nws muaj qhov giao dịch thành công no ces lawv no, ok. Ces tiav li no xwb no na, ces tos ib pliag ho na, tos ib pliag nws mam pauv lawm na, nws tseem tab tom chuyển đổi ntawm no na, nws tseem tab tom sib pauv ntawm no, ok yom. Tseem sib pauv ntawm no. Ces peb tos ib pliag ho na. Tos tib pliag ntshis xwb ces nws pauv kiag los tom no na. Nws pauv laib lawm ces nej los tom lub ví no na, ces nws pauv laib ces nws dhia los nyob rau lub no na. 25 dollar ces dhia los nyob lub no ces kuv qhia nej peb rho tawm plaws mus tom lub order no, ok. Es los txog tom order lawm ces nej thiaj paub rho tawm mus tom nej tus tài khoản ngân hàng na, ok. Ok, thaum koj los mus saib hauv qab no na, koj los mus saib hauv qab no nws muaj qhov thành công lawm no, ok. Thành công lawm no ces tau los mus tom lub ví no saib na, seb nyiaj dollar puas tau los txog yom, ok. Ok, koj pauv tau los qhov no na, pauv tau los rau lub es yog uas 25 dollar ntawm lub nyiaj USDT no na, ces koj yuav rho tawm mus tom es order ces koj yuav mus muab txoj link tod tuaj na. Tam sim no ces thim tawm plaws los yom, kuv tshuav 11 dollar nyob rau lub hauv no, lub hauv no ces kuv tseem siv ua lwm yam na, ok yom. Ces kuv rho tawm los mus ua kev kawm los yog ib txoj kev qhia rau peb sawv daws tias rho los mus txog tod lawm no na, ces los mus txog tod ces nej yuav siv ua li cas los nyob ntawm nej lawm na, ok yom. Ok, ces nkag hauv koj lub order. Thaum koj nkag los txog hauv koj lub order lawm ces mus nrhiav lub nyiaj USDT los lub nyiaj USDT no na, nrhiav lub nyiaj USDT no, ces tib taus rau lub USDT no, ces nws yuav tawm li no tuaj ces koj swb no mus hauv qab ces koj nias rau lub muaj tus no na, muaj tus xib xub taw mus hauv no muaj qhov tias txais li yog lub nyiaj no na, ok, taus rau lub nyiaj no na. Taus rau lub nyiaj no ces koj yuav los ntaus rau tus xib xub me me ais ntawm no, tib taus rau tus xib xub no na. Ces koj mus xaiv tus chaw nyob yog tus BEP20, yog BNB Smart Chain no na, ok, tib taus rau. Tag ces tus link no koj saib saum no yog tus BEP20 no ces koj thiaj li los mus nias rau qhov no na, tib taus rau qhov uas no na, tawm ob daim nplooj sib tshooj no na. Koj tib taus no yeej tsis tshwm dab tsi os, tib taus no tas ces tib taus rau daim nplooj no, ob daim nplooj no tas na, tib taus ob daim nplooj no tag ces nias rau lub xoo no xwb mas na. Ces tawm mus tom koj lub no, ces koj los ntaus rau ntawm lub nyiaj no na, tib taus ntawm qhov no mus hauv, ces mus ntawm lub tias chuyển khoản no na, tib taus ntawm qhov no, ces muab txoj link rho rau kab saum no na. Muab rho rau kab saum tag ces nias cov xuv nyiaj uas koj yuav xa ntawm no na. Piv xam koj yuav xa tag nrho cov no ces koj nias lub uas tias toàn bộ ntawm no na, tab sis koj tsis xav xa kom tag nrho no ces koj xa li qhov, koj ntaus li qhov tias 25 no xwb na yom, tab sis mas kuv cov ces kuv xa tag nrho qhov no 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 kiag yom. Los yog kuv xa 25 xwb ces kuv ntaus 25 xwb mas na. Ces kuv xa 25 xwb no, ces kuv ntaus lub bước tiếp theo no ntxiv na, bước tiếp theo ntxiv no na. Ok, lawv tias kuv cov xuv nyiaj BNB tsis txaus lawm no no, ok yom, ces kuv tau xa ib qho nyiaj BNB los hauv no tso no na, ok. Ces koj yuav tsum muaj nyiaj BNB nyob ntawm no ua phí no no na. Ok, ces kuv lub nyiaj BNB ntawm no tsis muaj lawm no no puas yog? Tag ne puas yog? Ces kuv tau mus xa ib qho los tso na. Ok, tam sim no kuv muaj lub BNB nyob qhov no lawm thiab na yom, muaj lub BNB lawm thiab ces yuav xa rau nej saib lawm na, ok. Ok, BNB kuj los txog lawm ces tam sim no yuav mus xa, yuav mus xa ces rov qab nias rau lub nyiaj ntawm no, rov qab nias rau lub nyiaj no dua no, ok, tib taum mus hauv. Tag ces rov qab mus lub tshwm khuam no na, muab txoj link rho rau saud tso na. Txoj link no ces koj nco ntsoov tias yuav tsum mus muab txoj tom neb los na. Thaum nej cov nyiaj BNB tsis tau los nej yuav tsum mus xa ntawm lwm lub hnab nyiaj los yog nej yuav tsum tau yuav me ntsis tuaj ua nqi taw nyob rau hauv na, ok. Tag ces rov qab sau xuas nyiaj rau qhov no yog 25, tag nias bước tiếp theo no ntxiv na. Bước tiếp theo ntawm no ntxiv ib zaug thiab no yog koj cov xuas nyiaj BNB los yog lub nyiaj BNB ntawd txaus no, ok yom. Sau koj tus yus sij los yog koj tus mật khẩu rau no na. Sau tag nias lub ok na, ces nws muaj qhov giao dịch no ces nws tiav los na. Ces ua nej ua siab ntev tos li 1 mus rau 2 nas this ntawd na, 1 mus rau 2 phút tod ces tiav lawm na, ok yom. Ces tshwm tom neb lawm na. Ok, thaum nej pom nws liab liab li no na, nej pom qhov xuas nyiaj tom no liab liab li no los ces nws laib na. Thaum no ces tiav lawm, peb taum mus tom neb seb puas tau los txog na. Ces koj xav paub tias los txog tsis tau no ces mus taus pem lub tswb no, nws muaj ib tsab tin nhắn rau saum no na. Ces los nias rau qhov no mus hauv yom, nws twb los txog lawm, ok yom. Ok, lịch sử txais nyiaj 25 dollar na, ok. Hnub vas thib 6 lub 9 hli 2023 no na, ok. Nws kuj los siab tshaj plaws li os na, tib pliag ntshis twb kuj los txog thiab na. Ces los txog no lawm ces koj pauv los ua nyiaj Nyab Laj kiag xwb na, ok. Koj xav pauv ces muab kiag qhov no pauv los ua lub nyiaj Nyab Laj pem no xwb na. Ces kuv tsuas qhia no rau nej sawv daws xwb, yog leej twg xav paub txog lub lag luam no ces kuj txhob siab deb, es hu rau kuv los tau na, sau ntawv rau kuv tus Facebook no los tau, ho ua phooj ywg rau kuv tus npawb xov tooj no tom Zalo los tau, ho hu ncaj qha nrog kuv tham los tau na, ok. Ces sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus, es txoj kev kuv qhia peb rho nyiaj hauv lub lag luam FCF los yog lub lag luam FinTalk ncav tag ntawd na, ok yom. Ces tam sim no peb hloov lub npe los mus hu FCF no lawm na, ces peb yuav hu FCF no mus lawm xwb no na, ok yom. Ces nyob zoo rau nej txhua txhua tus, es los txog qhov no lawm ces kuv vam thiab cia siab tias peb txhua txhua tus yuav paub pauv lawm no na, ok yom. Ces yog nej xav pauv ces nej los mus tib taum rau ntawm lub nyiaj no na. Ces nej los mus ntaus rau ntawm lub npav no na, lub npav no. Ces nej los mus sau kiag rau 25 dollar rau saum no ces nej los mus ntiav lub xem trước no na. Ces ntaus kiag lub trao đổi no xwb nws tau 604,600 dooj no, ok yom. Ces yog li no xwb, ok. Ces yog nej pauv ces nias kiag lub lam mui ntawm no ces trao đổi ntawm no na, trao đổi ntawm no ces muab kab no cab thoob plaws tod xwb no yom. Tus xib xub no cab thoob plaws xwb no na, ces kuv tsuas tham no qhia rau nej xwb. Ces kuv cov no tsis tau pauv no, ok yom. Ces tham li no xwb es sib ntsib dua nej txhua leej txhua tus, es peb mam li sib coj kawm txog tej kev lag luam no mus rau yav tom ntej. Yog leej twg muaj siab ua tiag tiag ces txhob ua siab deb no, ok yom. Ces sib ntsib nej txhua txhua tus li no xwb os na, es bye bye nej sawv daws txhua tus, peb mam sib ntsib dua lwm daim video tom ntej no na, ok. Uas yog leej twg quan tâm thiab uas xav paub txog tiag tiag ces sau ntawv rau kuv tus Facebook sab tom no na, ok. Sib ntsib dua.